Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, zoo siab uas hnub no kuv rov qab tau los ntsib peb nyob rau ntawm no thiab. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv sawv daws nej yuav pab txhawb nqa thiab na yom. Sawv daws tuaj xauj thiab tuaj txhawb nqa los ho sau ntawv nyob rau nram no rau kuv, es kuv thiaj pom qab tuaj pab nej thiab tuaj txhawb nqa nej txhua tus na yom. Ces qhov kuv xav tau tias yog qhov uas nej ho sau ntawv ntawd rau kuv, ces kuv thiaj tau pom nej na, kuv tseem xav nrog nej koom kev lom zem no ntau thiab na yom. Ces hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus xauj liaj thiab xauj tej liaj teb lossis xauj tej teb chaws nyob rau ntawm peb lub teb chaws no na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog peb tug tij laug lawv cov liaj na. Nej saib tab tom yuav txhawv lawm na, lub sij hawm no yog lub sij hawm uas liaj yuav txhawv phaum ua ntej na, phaum no yog phaum xub xub thawj cog na, phaum no na. Ho muaj ib co nyob rau nram no na, cov no yog cov yub na, cov yub liag na. Tseem tab tom coj mus cog rau pem tom cov tom no lawm na. Tam sim no peb cov kwv tij Hmoob tab tom cog ib co rau tom no na, cov tom no yog cov cog tom qab. Vim yog hais tias lub sij hawm thaum ntawd na yom, lub sij hawm thaum uas cog cov ntawm no na, vim yog hais tias tsis tau muaj dej na. Lub sij hawm thaum ntawd lub sij hawm uas nim no tshav kub kub li, tsis tau muaj ib qho dej coj los rau liaj li na. Lub sij hawm no thiaj yog lub sij hawm uas tub nag los los lawm thiab muaj muaj dej lawm thiab ces thiaj mam rov qab ua ib co yub liag nyob rau hauv no na, thiaj mam rov qab tau coj mus cog rau sab tod xwb. Ces hnub no kuv yuav tso me ntsis rau peb sawv daws tau saib na. Zoo li no na, nej tab tom pom tes nplej ntawm no na, tes nplej tab ntawm no na, tab tom txhawv lawm na. Tej zaum zeg liaj no ces tej zaum ntshe ib ob hnub tom no xwb tej zaum ntshe nws yuav txhawv tag lawm na. Hnub twg yog tias txhawv zoo nkauj ces kuv mam li tuaj thaij dua rau peb sawv daws tau saib na. Kuv tseem tshuav ib co liaj no ntau kawg nkaus li uas hnub twg yog tias txhawv zoo nkauj no ces kuv mus thaij peb sawv daws tau saib na, sawv daws ho caum kuv thiab, es peb thiaj tau pom seb nws zoo li cas na. Saib tom no na, kuv mus tso rau hauv dej peb saib na. Nyob hauv dej ces nyob pem no lawm na, tab sis dej tsis loj them na, vim hais tias thaum ub ces ntawm no na, ntawm qhov nej pom pem no na, pem no ces, pem no ib txwm yog hav zoov na, hav zoov thiab hav tsawb tej, cov tsawb nej pom pem no na, yog ib co hav tsawb thiab lub hav no ces yog ib lub hav dej uas loj kawg nkaus li thiab, tab sis vim yog hais tias peb tib neeg hais tias coob tuaj lawm thiab ces sawv daws muab tej no luaj tag na. Pem no, pem no ces yog hav xyoob kiag kiag xwb na, tab sis ib zaug no ces hav xyoob tsis muaj tag li lawm na. Tam sim no ces yog tej hav ntoo dog dig li no xwb ces tus dej pem no thiaj li tsis loj lawm na, peb thiaj li ua liaj tsis tshua tau lawm na tam sim no na. Ces kuj tsis yog tus dej tus no na los luaj no xwb na, lub sij hawm no lub sij hawm uas dej kuj los hlob thiab tab sis yeej los luaj no lawm xwb, ho lub sij hawm thaum dej me ces twb tsis tshua muaj dej txaus liaj thiab na. Cov dej no ces ob peb leeg tos lawm thiab, nyias kuj muaj nyias liaj teb nyob rau nram no thiab ces sawv daws kuj tos tos lawm na, tsis muaj dej txaus ua liaj li lawm thiab. Yog hais tias sawv daws txhob tos tos thiab ces tus dej no yeej loj kawg nkaus thiab na, yeej txhawv tias txaus ua liaj kawg nkaus li lawm thiab. Tab sis vim yog sawv daws kuj ua thiab ces yuav tau sib pam dej thiab na, vim tsis muaj dej thiab. Saum no muaj ib lub pas ntses na, kuv yuav nce saum no tso peb saib seb zoo cas na yom. No na, tam sim no kuv tuaj txog saum no lawm na, saum lub pas ntses saum lub qhov dej txhawv saum no lawm na. Lub pas ntses no ces muaj ntses loj kawg nkaus na. Nej saib uas cov nplooj tsawb no uas khi khuav zoo li no xwb na. Ces kuv yuav tsom peb saib, lub pas me me xwb thiab tab sis cov txiv ntxawm lawv kuj tso ob peb tus ntses loj na thiab ces nws kuj muaj ntses thiab na. Ces kuv yuav thaij ntawm no rau peb saib na. Puag ta kuv tuaj ntawm no tuaj ntag na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nce ntawm no tuaj ntag na. Zoo li no xwb na. Saum no ces zoo li no lawm xwb na, tam sim no ces tej hav ntoo nrog dig li no lawm xwb. Saum no zoo li no lawm xwb na, thaum ub mas txawv kawg nkaus li, tab sis zaum no ces tsuas yog zoo li no lawm xwb vim tias lawv muab luj ua teb tag li na. Ces kuv tsuas los ntsib peb sawv daws li no xwb na, vam thiab cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ntsib txoj kev kaj siab los yav tom ntej xwb. Muaj caij muaj nyoog kuv mam rov qab tau ntsib peb, muaj caij muaj nyoog kuv mam rov qab los ntsib peb nyob rau saum no thiab. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav txhawb nqa kuv los yav tom ntej thiab na. Peb mam sib ntsib dua na.